Pinol-in ko to dito. 75. Tapos, nag-linya 3. GG din. GG na yun, bawi-bawi na ako nun. GG din. Kaya resider din. Ganda mo lang, GG. Boss, di kalma muna, men. Tapos sinabi nyo kaagad, men. Bawin-bawin eh. Bawing-bawi na ako, men eh. Okay, kita. Times 4? Utang ina mo. Utang ina kung times 4 yun straight oh. Utang ina. Sa pangalawa lang, para mabuhayan. Pangalawa lang mo. Utang ina men, kahit dito lang oh. Utang ina mo. Tira pa.